So baby, anything I say, you say. Anything I do, you do. Baby, mo gbe, mo gbe. Oh yeah, dance and go crazy, mo gbe. Anything I say, you say. Anything I do, do. Baby, mo gbe, mo gbe. Oh yeah, dance and go crazy, oh. Music Production. Okay, ladies and gentlemen, na still the late night show on top Wazobia TV. I hope say una dey feel all of the groove wey we dey drop give una sharp, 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 sharp. Na onto Entertainment P. All right, back to back, quickly, quickly, because we no too get too much time. We get one other correct guy in the building. This guy, he just dey form freshness on the dark boy P, wear black, black and black, but cross dey for the chest. He go give us every on top the gist with a whole particular kind of music wey he wan come drop for us. All right, so ladies and gentlemen, help me make welcome Cute Sage. Cute Saga. Sage. Sage. You know say when dem see your name, e be like Sage, e be like Saga, e be like Sage, e be like something. Sage. Cute Sage. Yes, Where that Cute Sage fall out from? Cute Sage. Okay, na my papa and my mama give me so. So Sage na your real name? Yes, Sage. Wetin e mean? Sage na my papa name. Oh, na your papa name. Yeah, Wetin be the meaning of Sage? Ah, na my papa I go ask that one. Oh, so you no know name wey you dey carry? I just know my name. But the name be like hard name. Na correct name. Sage. Yes, boss. What you do? So, which side of the country una come from? I be Safi boy. Safi boy. For people who don't understand, abeg express it to them. I be Sapele boy. Sapele boy. Eh. So you see when you say you be Sapi boy, we know that, but no be everybody with some Yoruba boys dey watch ataleleyi. Sata kí ló jẹ́ Sapi. Sapi bati bawo. Now, the cross wey dey your chest now, because some people no go know say this thing. Why you choose black, black and black? Say na the swagger, abi say you dey fight darkness, abi wetin be the above? You know, like they say, fashion na wetin fit you, wetin you dey comfortable with. As I just wake up this morning, I feel like, okay, this is what I'm comfortable with. I just come out with them. But e fit you. Thank you. E mark you finish. Thank you, sir. Now, gospel. Yep. Gospel. Yes, sir. Wetin gospel music to you dey all about? Because we dey see different kind of gospel music these days, my brother. You understand? Some na ladder, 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 eh. The Lord Jesus is my ladder. We come get them wey dey do, huh? Dey do hard rock. Dey do, yee, huh? I dey fear gospel artists dem now. So small time now, some people dey carry gun for song now. We no know. They shoot them, you know. Yeah? So, but for you, wetin be the swag wey you wan carry enter into the gospel music scene? For me, well, gospel as to the normal man, to the common man, na good news. Good news, exactly, exactly. So good news fit come in any form. Okay. E fit come in a form say, okay, make you no fight for society. Okay. You're also preaching the good news. So, but good news also means e fit be say, e fit come in another angle, say, make we dey love our neighbor. Okay. Yeah, but So no be must say e must be other type. People say, "Repent or you die." No, because different type of gospel dey o. Yeah, of course, of course. So like you talk just now, good news to the gospel to be spread, Yes, yes, depend on the kind of good news and the gospel you want to try spread around. Really. Now make I ask you this question: as gospel artists, we know David for Bible and how women take frustrate the ministry. My brother, tell me the truth. I don see ring for your finger. So you don marry, abi? I don marry. Hi, but how you take see dey handle the sisters who, you know, come to you based on the particular Cute Sage things? You know, when you don put cute join your name, don cause wahala for yourself. Because you first fine, true. You come add cute join the name. Now you say you dey propagate the ministry. Come dey do music join. Wey be devil former ministry too. Assignment, yes. So how you take dey handle female fans? Well, I see everybody as friends. I see everybody as human beings. So I dey relate with everybody. I want to see them before, like goat. It was strong to you. See, I see everybody as human beings. Anyway, I just dey relate with them. Okay. Because you know, say people differ. People, True. Yeah. So I know the two, and for some reasons, make we no dey too close. Okay. Make we keep am where we Make your wife for no vex. Make me say, make God no vex for me. Exactly, because you don already go into covenant of marriage with person. Yes. Very, very making sense decision. Now you get your musical video wey we go play now. Okay. All right. So which song be that particular one? Na Igbo title. Igbo title, okay. Imela, yeah, it's a song wey just someone dey say thank you to God. Okay. Also, I write am, or rather, I would say God give me out of experience. Okay. Growing up as a child, I grew up with my papa no dey around. So Okay. Ah, we plenty o. Yeah. So for me, Because him just go JAMB, go stay. So Oh, your own go JAMB sef. Yeah, he go JAMB. Your own good though. My own been dey my area. I no dey even see sef. No, he go JAMB, so he just forget every. So me, in a way, I just dey tell am say make we forget wetin don happen before, just move on. So I dey thank God how far him don bring me. Okay, all right. So quickly, quickly, we'll see him video, and by the time we come back, we'll all wrap up on top every. Yeah, all right. So quickly, we'll see a video. We dey come back now, now, now. Yeah. Oh, yeah. Count your blessings, name them one by one, yeah. Yeah. I remember how it used to be not long ago. So many nights with no food, no place to lay. I remember when the nights were long, my days were cold. My father gave me up, friends gave up on me, but in my darkest hour, his light shone down on me. And on the solid rock, the Christ I stand. Now I fear nothing, always I sing his praise. So I can lift my hands, oh, thank God I'm free. Jehovah imela, imela, eh, eh. Imela, imela, oh, oh. Jehovah imela, imela, eh, eh. Imela, imela, oh, oh. Gotta be thankful. I could think about 1,000 things to be thankful for. Everything is easy since Jesus came. Yeah, at the mention of his awesome name, my troubles go. God didn't give me up. I have many friends in my darkest hour. His light shone down on me. And on the solid rock, the Christ I stand. Now I fear nothing. Always I sing his praise. So I can lift my hands, oh, thank God I'm free. Yeah. Ooh, yeah, yeah. Thank you. I really wanna thank you. Imela, oh, yeah, yeah. Imela. All my fears are gone now. No need to fret, Jesus got my back. I lift my praise unto him alone. For he is worthy, he is holy, he alone runs the world. Imela, eh, eh. Imela, oh, oh, yeah, yeah. Imela, oh, oh, Imela, Imela. I really wanna thank you. Thank you, thank you. Thank you. Oh, oh, Imela, oh, eh, Imela, oh, eh, Imela, oh, eh, Imela, oh. All right, all right, all right. Imela, Imela, beautiful video, beautiful video. And person go look your face for here as e be like this now, and that particular video we just see just now, e different for. Shey you decide to repackage, abi? If you know me before, you no go know me again. Because for that one, now you look a bit more on the corporate side. You shave your hair, you wear glasses. But right now, on the dark and every, We're trying to just upgrade and Okay. But either way, sha, anyone wey work for you at the end of the day, rebranding dey very, very important. Very important. Okay, so for this particular song we dey promote now, before the end of the year, we suppose to see album or something. Yeah, of course, we dey work toward that one. Okay, okay. So we dey hear more from Cute Sagi. More, sure, most sure, definitely, yes. All right, so the wife uncle, how far? She dey. You want to ask, I feel like say I wan collect wife. But how she dey take your musical pursuit and everything? Because some women, they no dey allow make their husband go enter this kind entertainment level. Before I even marry am, before we even meet, I don dey do the thing. So okay, so she meets you on that level. She meet me in that track. Correct. Cute Sagi, we dey wish you all the best. Yes, boss. Beautiful song. Thank you. I believe say yes, the gospel family, the gospel entertainment sector, or, you know, yeah, na sector now. Yeah. Their own side. Yeah. They would appreciate what you carry come. Thank you. All right, but wetin we go always ask for be say make una just dey change the game dey go. Yeah. Make e no just be the normal, normal, normal thing. Make una dey change the game dey go. Of course, we like wetin we see just now. Thank you. And again, we dey wish you the best. Thank you. All right, all right. Thank you. So, okay, so ladies and gentlemen, the late night show still continue. We have one more guest wey go follow us sit down inside this building. Her name na Titi. Very, very slim and beautiful chick like this. Get one making sense song, all right? And then we'll come back, we'll follow her gist small, then she perform. Then all of us will wrap up the show. We hope say so far we don dey entertain una for house. All right, for those of una wey still get comment to make, just visit us for Twitter @WLateNightShow. Reach there, drop your comments, give us one or two gists onto every our artists dem. Tell us say una like everything una dey see so far. We are going to make small adjustments, una give us gist, all right? We are open to every kind of criticism from you, all right? So quickly, Easy Beat, take us out on this break, and we'll come back now, now, now. All right? Aye. Aye. And thank you know.